Amwa kongoi en okwek lagok chuk chekobwan kaa kobo oteban tebutik. Tuguchu aborwok ko tuguk chekibo keny chenyolu komi tulwet nebo Obosi yon kwachoran. Ko tuguchuto chomoe oboisie ak chebo talent ak kaniset. Amache kinde Obosi. Ako kikakimwa ng'olyon kele tun ng'etunen biik cheu Rungu Obosi. Ako tun mi kiy neu sokot nebirir buch, akere ko Bible. Ko ng'alechonitet ko kimi kong'ete kokamwowok kou lagokchuk. Amache oyai kounonitet orib tulwetab Obosi nebo komostab Bomet, boundary nebo Bomet ak Kilgoris en Narok. Ko kamoe oborwok ra tuguchoto ko chu koruker. Ara kamoe any oker tuguchonto ak orib amun momi tuguk alak cheu chu. Inoni ko long'et ak ng'otit, inoni ko teret. Ko kiongwochop ko tugukab talent. Talent nebo Obosi. Ko amatinye ng'alek chechang. Amwoe kongoi amu kobosom amwowok ng'olyon. Kakemwa kongoi Bamong'o amu kaimwa ng'alechuton. Ako kakeker ak ng'otit, kakebaorian kele kikuren nee ni? Long'et inoni. Kakeker long'et. Amu mongen biik kole long'et ko nee. Kibo nee long'ani kikilyoin? Ki long'ani ko kikiribengei. Kingomiten ureriet anan borioshek, ko kor karobarkok chito itinye ng'otit kouni, ko yekainam ng'otit kole, ko ngobore kotorin itere. Ko yon itere, ko kaisorukei mara kokwer ng'otit ako mamong'une, ko iliel ng'otit kole sisikyi ak inye. Ko tuguk chekibo any tuguchu. Ko ni teroni ko kibo nee en keny? Ki teroni ko kikien beek, ako kikien tugun cheu kumin chombo boisiek. Ak keyaen tumwek yon kikese anan yon bendi lagok, ko ki teroni. Kongoi any Bomwarinyo. Kongoi any Bamong'o. Kongoi amu karobwan. Ko ni kitani ko kiile kichop akinye? Kitani ane ko kiachope kong'eten aming'in. Ko kitochope nebo mobek. Achop nebo kowek. As tatun anyamong'chi any an achop kita. Kongoi. Ko achope ak kwabute kora. Kongoi kabisa. Ako kikuron Talent Obosi. Ngap kikisikchon Obosi. Ko kinobo ane kikuron Talent Obosi. Amu kikisikchon Obosi niton ak ane. Ko kineu Bamong'o. Kongoi neo. Kongoi. Kongoi.